Mwandiki munene wa nkiama ya arigitani ya Jamiru Moses Bayene augite nyuma ya mugomo jwa ntuko 99 ni barikite gwitikaniria na thirikari na guchokera ngugine. Bayene augite ni wirigiro bwa watikiria barikite gwitikaniria na kinya gwikanira kirore gikaingwa kiuga mbere ya bubu butionekete bugikarika magita jaria maingi. Nongerete ngabana Kawira ati batere gwitithia na mbere ngugi ya kweru ya masibitari ni untu kwina mantu jange jabata na jamarito abatere kuthithia nikenda kwagirithia utungata aja kauntine. Motugikare ni agutwambiriria cio na njire ndiku. Turombe kwitha twicoka kuma strike ira turari ya 99 days nyonto bwa mantu ya tombete kwitha tukirequest national government yomba kwitha ki-implement na itombe kwitha twina agreement. Ni migambo ya Moses Bayene ora ni muandiki wa kiama Kenya Union of Clinical Officers a Jamiru akiuga nyume yabo kwithira bali mugomone gwa ntuku 99 ni bala chokere ngugire na njira ya gwitikanira na thirikari cha matura akiuga na ndibo bari no gwani untu gwitikanira uku gukadithithwa ngugine ngabana. Bayene akiuga bote buera kana gwitikanira kwa mbere akiuga bo mwaka muthiru bura bware buritithwa ngugi mbere ya mweri Jwena mwanka juju butona kinya Kaweru kanini na nandi ni kuongeriwira ne bunge bura bate na umakethira bukaritithwa ngugi. Unfortunately, agreement yeka implemented a county government of Meru na Mumiru na kurika na twina agreement yengi na Meru county ira tombere kwitha twisainanira mweri wa November mwaka muthiru na agreement ya bati kwithira implemented by mweri Jwena mwaka ju. Unfortunately, thirikari yetu ya county itomba kwithira ki implement agreement ira na bati tukuibwa twina keba muno ni untu twina agreement ingi on top of another agreement na county government itikwenda ku implement even a dot yara tombe yonde tombe ko dato gitikaniria. Bayene ariuga ngabana wa Meru Kawira Mwangaza arithirwa agia kama chibitari rangi na gwa Kabioro akiuga ejete othe nere rumirite rwangi rogima okagita gaka tatu kuona kendelea maturene ningavana kuya ku launch dene dispensary chieto agakarangi agaka Kioro na batu teoto mwira thine cibitari cietu irangi kana wa ichioro tutena vyondene cibitari ingwetikia mwaje akakinya cibitari atiri mandaitari bakwana atiri mandaitari ba motivated na kwena ndawa atiri twakabwa Kioro no etatumira kiawe muchie na ndi mutongeria uju aruga mawira ne jauja karaga kuingwa kwe gitarere gutenteri boba geta mugomo junge jure kugana nde jokethra jure na rigitani bonde na failure to that bati tukuthwania ringi riu ene tungane twinthe mandaitari ora twari twete mugomo yonge yondene Meru County. Mudiene buru Bayene na aririkenie ngabana Mwangaza kagite ne kawega siasa cha mwaka jwa 2020 aete arigitani wirane bokuthira kinyamara kiria kirumirite rwangi rogi mandene antukwigana rimwe kiri wathani bwawe wonajo kyotongeria naua mono within 100 days aketha promote health workers bonde utewa promote au athina cionthe ciendene department ira kiritwara Meru kuthiria we within 100 days akatha kuthiria kiripotra ntitosha wero weekendi rekwa rieto ni mutuge kare.